van lian kan zuat lawk ang aw i khua lo har palang e. A lawmawm khawp mai a hei mithiam tak mai kan han kawm thei ania rin lo deuhin kan hmu thut a ka lawm khawp mai. Vanlalian i life engtin nge i struggle kha ka zawt duh che USA ah hian i ani chu ka interview tawh hmanah a background family background kha chu ka in zawt vek tawh a Vanlalian kha kan zawt ve mai mai che i family background kha i min hrilh thei chuan i USA ah i thlen in kum engzat nge i nih? Kum zeizat Keimah hi US ka phanh hi 2010 in si. 2010 in si i 2010 ah khan keimah kum 13 ka si. Oh. Kum 13 sin cun college kha Si. College hi keimah hi 2015 ah khan college hi ka thok. Bachelor in khan mu. Bachelor kha architecture lei kha ka kai. Le minor in business. Le mah a dih in khan study abroad ka tuah. Study abroad kha ramkip kha kan cul ka ti la mu. Ramkip kan cul i mah ah khan architecture in khan technology lei deuh kha ramkip kan culnak ah khan a van ka interest ngai i kha tik ah khan keimah kha master kha data analytics mu data science lei in khan ma technology lei in khan master kha ka dih. Master, oh. Si le master ka dih. I think you should, English might be a little bit better, right? If, for the audience. Simo. Oh, a poi lo poi lo. Okay, okay. Cu cu master i graduate a ani le tuna i Boeing company a thawk hi a har em? Si Boeing company hi keimah pakhatnak bik master ka kai lio ah khan internship kha kan kawh. Le internship an kawh i kanmah sianginn university in khan a sokmi te pawl ah khan minung pahnih lawng kha kan ngah. Oh. Le keimah le kanmah kan hawi kan hawi kha mu. Oh, oh, Laimi maw si? Mirang si. Oh. Le Mirang si i kha in khan Seattle ah khan internship kha ka ṭuan. Le ka ṭuan dih hnu khan Seattle ka dih in khan sianginn kha ka van peh ṭhan kum khat a tang rih caah khan kha khan kan boss nih khan ve lo position kha a ka pek a ka offer. Le kha in Boeing ah khan siang ka van dih in khan Boeing ah khan ka van ṭuan colh. Le ka van ṭuan i atu lawlaw se ka ṭuanmi hi cu thlaruk ah khan team pakhat he khan mu thlaruk chung khi ka ṭuan IT lei kha. Le kha in khan thlaruk dih khan team pakhat ah khan ka van i thlen. Le kha ka van i thlen in khan kha ti khan atu hi kum hnih le cheu chung kha ka van ṭuan. I atu hi hmaizarh zong kha rian thar data science position kha mak kha a chungah khan a thar kha ka van ṭuan ṭhan la. Le tu hmaizarh Monday in ka van thok la. Oh. Si. Cu IT lawng maw na ṭuannak cu? Si adam atam deuh IT lei deuh data science si ka ti la mu. Data science kha cu atu i a lar ngaimi a tam deuh chim ah khan cun tu ChatGPT ti bantuk siseh mu. Cu pinah khan AI lei kha kha pawl kha a lar ngai le mah kha atu i keimah ka company ah khan kan ṭuan liomi kha si. Le kan data pawl hi company hi a van a kau ngai a lian ngai tikah khan kha tikah khan kanmah data hman in khan zeitindah rian kan ṭuannak kha ṭhancho kho deuh la timi kha kha hoih lei khan rian ka ṭuan. So atu Boeing company kha tu kha cozah si ma private company? Ni hi velo si publicly traded company si. Le Boeing company hi i sinain cozah he khan contract kan nei. US cozah he khan US cozah contract neimi kan nei cu pinah khan private adang pawl nih khan mu vanlawng kha a kan zelomi kha um a kan cawmi khan um le US chung siseh ramdang lei siseh mu a kan cawktu kha um. Sile 747 bantuk khi Boeing company paoh khi ramdang i an hmanmi zong khi USA an sermi si ma? Si. Zapi hin. Si zapi in si dih. All the planes. Oh. Le vawlei cung vanlawng tam deuh cu Boeing company nih khan ser. I kan competitor hi Airbus um. Sinate khan Boeing hi a zapi deuh khin cun si dih. Le company nih khin pakhatnak ah commercial airplane kha mu atu i American Airlines siseh Delta siseh mu ramdang ummi vialte zong siseh kha bantuk kha khualtlawnnak vanlawng commercial vanlawng kha kha pawl kha kan ser. Le pahnihnak ah defense ti si. Le defense kha cu US cozah he khan US i atu i vanlawng te pawl mu atu raltuknak vanlawng kha kha bantuk pawl kha defense ah khan kan sermi um. Cun space kha um rih. Atu space i atu i zei kan ti la rocket mu kha pawl kha kanmah nih khan NASA ca khan kan serpiak. Oh, NASA anmah ca an ser lo in. Si. Le NASA nih ser lo khan kanmah Boeing nih khan kan ser. Le mah khan NASA nih khan an hman. Ti bantuk le kha pawl. Okay, thlirtu te hi in lo bo palang ti ka lau kan soi fia lo soi kha pro pui tia tia khop mai a. Tuna 747 tia kan hriat Boeing zong zong hi an kuta om a an an ni an company an siam char char ramdang ina an hman pawh hi USA chung a siam vek ani chu. Chumi company a thawk ani a, ani hi IT lama a thawk ta tunah hian kum hnih leh tia thawh tawh hnu in enge promotion a hmu kan ti dawn nge a hna thar kha a hmuh belh leh a ti chuan a thawk tan leng a. Tin NASA kan tiang chi te an hman ho saw Boeing hnenah an lo order ti chuan chu mi chumi lo enge sorkar ina an hman pakhat cozah an hman mi kha zeidah si rocket an ti ma cozah ca rocket ti min tuk mu space space ca space ca si Space shuttle. Thil dang dang ani mai chu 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 te po chu Boeing hnenah an lo order kha nia chu chu hei a thawktu ngei ka hma hian a awm a ngaihnawm ṭiah ṭiah khawp mai a. Family background kha ka la zawt chiah lo che in i nu le i pa heta an awm em USA ah? Kei hi ka pa hi kan ngakchia tein a kan liam tak. Hi ka pa kan le ka nu lei deuh hin kan ṭhang ka ti la maw. I ka pa hi Falam Laizo lei si. Le ka nu hi Zangtlang Thantlang peng si. Le ka nu he ka u kan ti la mu ka u le he hika US ah khan cun kan um. Indiana hin ma? Kansas ah si Kansas City. Kansas ah man an um. Si Kansas ah kan um. Oh, oh, oh. Ropui khop mai. Tu tlangval mi nih tuna hian nupui nei tu em? Tlangval tlangval ka si ko. Tlangval Kawl holh cun tlangval sitsit, tlangval sitsit organic a lawm om e. Zonglai ani zonglai ania hei pasal atan a tlak dawn khop mai a ropui khop mai a i mifel le mifel an in kawm a hei tuna ka omna hi tuna valte te in kha ania so choka pawh sawn an lawm teuh mai a tuna mi mi ropui tak tak te Doctor Sasa te Thangthang pa Satiang Chin brother ho tiang te pawh hei an in neu hen an in hmu a in hmu reng a ti hian thil pawimawh tak tak an ti ani ti kha ni mai se chim duh mi na nei ma chim duh mi I cu ka nei lem ti lo ka lawm. Okay.